Ndakulandirani kucheza kwathu kwapadera lero ndikulankhula kuchokera kuno ku Balaka, ndipo kuno tili kuno ndi kwawo kwa Lucius Banda amene ambiri a inu mukumudziwa ngati mmodzi mwa anthu oyimba kuno ku Malawi komanso wachitapo ndithu ndale. Ndi amene ndikucheza naye lero mukucheza kwathu kwapadera. Ndakulandira Lucius Banda. Zikomo kwambiri Job. Chifukwa chimene tabwerera kuno ndikuti timvetsetse zambiri zimene zikuchitika mu banja la Banda. Ambiri a inu mwina mukudziwa kuti Paul Banda amenenso ndi katswiri woyimba nyimbo maka nyimbo zauzimu akudwala, ndipo pakhala pakutuluka mapempho osiyanasiyana kuti alandire thandizo la ndalama kuti apite kukalandira chithandizo cha kuchipatala ku India. Koma mwina chimene ena simukudziwa ndi chakuti ku banja la Banda kuliso Francis amene ndi mchimwene wawo wakulu wa anthu amene timadziwa koyimbawa, ameneyonso tikuyankhula pano akudwala kansa imene kuchipatala amaiti leukemia. Komanso mwina china chimene ena a inu simadziwa ndi chakuti Lucius Banda nayenso wakhala akudwala ndithu kwa kanthawi. Takuonani mukutakataka nthawi ya kampeni pamene Amalawi amathamangathamanga kuti tichitenso chisankho chachibwereza pa 20 June 2020. Ndipo chisankho chinachitika, inu mmachita ndithu kumayimba kumayenda nawo kuchita kampeni, koma zitangochitika kuti chisankho chachitika munangoti ndi mwina Amalawi ena nkumati basi ndi kuti popeza atipula achita amaliza amene ndati mwina apita akapuma kwina kwake. Moyo wakhala uli otani kuchokera pamene tinachita chisankho chija kufikira pano? Moyo wakhala wovuta. Chipangire ni chisankho. Titamaliza chisankho kanthawi kamene kaja tinakhalabe ndithu tikumathamanga komabe mthupi mwanga ndimango dabo kuti ndimakhala ndi kufowoka pafupi pena kuyenda even 50 meters kuona kuti ndikupanga befu phuma kukwera mastepe panga kapuma. Kwa amene anachita observe nachita gain ndithu weight kwambiri. Ndikukumbukira mutapanga mashapu ya ndamadingo ya kuminda choka ndi kuchola umene anthu makomena mati mwayimba bwino koma Lucius aya wanenepa kwambiri. Malaya aphulika tona ndi chimimbacho. Mmene mukuti ineyo ndikumayesa zinthu zambirimbiri. Ndikuonesani mapicture madaiti pena kudya mwina kadzira kamozi ndi saladi. Napita ku gym mwakapanga sports for 2 months. Kuona kuti weight mmene ndimapita ku gym kundili 155. 2 months later ndi 160. Mukugena momwe muzitsitsa. Kumagena momotsika. Tupili kuyera kwambiri ngati kuti ndikuyoza zamapanga azimayi maere saje. Ini sosazwa kuti chuchitika ndi chani. Andi nimangogona mmene tayambira interview ndiyamba kuozera tulo from nowhere pamachitika ndithu zinthu zambiri, but ndimangoti mwina ndikunene pako ndiyesese ndiluze weight osathandiza ayi. Mmene mazafika ku December nkumene naona kuti zambano kufika nokoyipa. Kenako ndikumamva masound mu chest umu. Ndi January namaliza bwino ma shows a December. Ndinaena wazikakamiza chifukwa ndimene timapezera nchere kuti pange basi mashoni malize. Pa 4 January ndimene napita kuchipatala kumwe wathu. Ndikumene no atandicheka mtima mu chifukwa ntenda ya mtima nali akalekale nali ndi BP. Nambira 2012. Kumene wapeza kuti mtima ubola uli bwinoko. BP bolako koma makidine. Ndamene namapangisa zonse zija info imeneyo ndimene masigns ake anali ajati maona poyamba kula thupi makhalapelo kumatopa kwambiri. Ndiye munthawi imeneyoyo ndifotokozera kuti Malawi muno imatha kuchidwa treat koyambirirako koma the best tukakhala kuti tapita kunjako zimayenda bwino kwambiri. Komabe nalimo kuti sinakonzekere ndeti nayisabe treatment ya Malawi muno
mwayi wathu uja anayesera kena kunkutuzapita ndikaye ku nyumba mukaonelere nitafika ku nyumba nitakhala ndi mafuna ndipite ku ntchito ndinapita ku Lilongwe. Mwayi wathu munakhala kuthayira li bwanji ulendo woyamba? Nakhala 1 week. Kugonekedwa ndithu. Mpaka kwa ICU. Of course chimene sichinasangalatsa nchoti kunangobuka no mbiri luseso wamwalira mwina munaimva. Mbiri tuimaveka ndithu. Anthu aphedwa. Ife ndi mafoni. Ndikenda ku hiya mafoni akuti mwafa kodi haya chonde ndidakali moyo. Koma siza chilendo zimaveka ndithu. Zimaveka. Koma iyi inasokoneza chifaida akafika no kumuzi. Ndi abale akumuzi anali disturbed. Moti anafika nopoti yankhula kuti sona apa mukadwala mwina mzingo pita kuchipata kuja makachetechete chifukwa zikumati ife kuno ndena mpaka zichemala awiri mpaka anagwa ndithu maziwawo ila afika mozizimuka kuti chimene sinamvera amadwala munali ku ICU chake nali ku ICU chake kulimbana nawo matenda moyo kupemphera Ambuye kuti koma osali kuti mwapitiratu ndiye nitazakundikiza zokudwala ku Lilongwe kumene anthu anangotina kuti mlandeni mafoni moti anzanga ambiri including even you didn't know kuti I was sick. Silimadziwa mpaka lero mwina ndi program iyi pamene anthu adziwire kuti the missing in the muja kuti munangoti kuti nangoti anthu ambiri orena mena mandona ntaluzo ita masira kuti tewapenya diet yabwinoto ndineti wakanadziwa ndakutsamuza mbiri ndithu ndiye ntakafika ku Lilongwe kuja nakhala ndithu kuesera mutalika kuja 2 weeks. Nthawi imene inazakundika kwambiri inazatiphera abale ambiri COVID ija ine kuti ndili mchipatala mu January inabwera second wave ija January February throughout that time ine ndili mchipatala moti anangondilandalanda mafoni chifukwa the day I was disturbed the most wina anandiuza za imfa ya Mtewe wambali mkandawira then nadwala no kwambiri that days yazoti mpaka na my doctors had to look after me because I was so disturbed we were so connected ndi akulu achi ndi anangona asamve china cha wina aliyese so nakhala mene moja mpaka nano patafika point kuti apa sizili bwino mpamene no pa 5 March ananditumiza ku South Africa napita ku Sunny Hill Hospital koma mmene ndimapita sizinali zabwino inali ndithu ambulance njira yonseja kuchita kiliye mpaka ku airport ndinali more of a vegetable oti simungachita china yonse pano ukhaya itubiri pena paliponse kundigwira ndimangova kuwawa moti ndege adachita kukwezera chimashini khomo lina lija oseso rati kuti muna tiagwiriza anandika pa wheelchair ndi kunali kula mabouncer kundika mu chimashini chijama kwezera akafuna kukweza katundu woti sangate koma kwena kulowa mu ujeni mukabini amanyamula paka ujeni kacha chonchi kukweza ndithu kuingiliza ndi khomo lija kena mkungo kankhiramo kundikankhira basi nkukakhala kudzaso kutsitsa ku South Africa it was the same thing kuchita kunyamula chonchi kutsitsa chonchi to a point chifukwa choti uric acid anali atakwera chifukwa kidney ntchito yake kwenikweni kukonza michere ya nthupi kuti ikhale izilingana so akakhala kuti iyoyo yachita paki yafa michere chemangokhala menga khalire so michere ine imatha kugunda kumutu so sinali nomoyi nali munthu chokuti mwina mundi yankhula china ntakuyankha china almost ngati timisala pang'ono ndithu ifo kuti bongo sukugwira ntchito bwino zonse zoyipa zikungopita muthupi basi muli disorder ndinazindikira 3 days later kuti ndili mchipatala ku South Africa atamba nondichita treat kuchosa zimene zija kulinganiza michere ija nakhalamo ndithu umene muja 3 weeks kenako nkunditulusa kuti akakhaleni kuti ku lodge muziyendera tikuchite na observe another 2 weeks pamodzi ngati 5 weeks ndili kumene kucha kenako mpena mene kuti apakali pano mutha kubwerera kumuzi treatment mukayipeza chipata chakuti chakuti andichita recommend kwa mayi wathu kwa Dr. Wilima poti amaziwika ndithu international mukamaliza ma weeks 6 mukabwereso tizachite check ndithu komanso china chimene nafunisa kuti ndibwere kunali kuti ndizaona abalewa chifukwa choti
ndili kuja ndimakhala disturbed nkamamva za matenda so amene matenda amene ali kumoziko kumene konso ndikumene tikufuna timve chifukwa pamene tikumva nkhani ya Lucius Banda amene akulongosa kuti wadutsa mu zokhoma zambiri siye khayo pa mtundu wawo palinso anthu ena amene akhudzidwa ndi matenda akuluakulu tikhoza kutero kunena kwake tikhala tikumva zambiri za zimenezo koma ndangofuna mwina tidziwe zambiri za matenda amenewa mwanena kuti mwanena zizindikiro zake mene mamvera komanso inu ndi munthu woti ndithu ku sukulu munapitako amakuwuzani kuti impsyo kwenikweni imagwira ntchito yanji kuti anthu amvetsetse kuti akati impsyo sikugwira ntchito kapena kidney failure kidney sikugwira ntchito ndoti chimachitika ndi chinthu mwa munthu. Impsyo ndi chiwalo chofunika kwambiri mthupi mwa munthu chifukwa zakudya zonse zimene timadya impsyo ndi imene imachita process zoyenera kusala mthupi ndi zoyenera kuchoka. Tikhoza kutenga chipaso ngati nthochi nkudya zili ndi potassium wambirimbiri. Potassium uja amafunikira mthupi koma ali ndi malire akachuluka kwambiri ndi vuto. Ma vegetables aja ali ndi phosphorus wambirimbiri timamfuna mthupi mwathu akachuluka ndi problem. Nyama timadya yomweyi muli uric acid uja ambiri amati gauti kumatsimphina tikakhautira iye mowirikiza of course pena kidini nyama lepera ibafika no ndi alepera no kuchita no control chifukwa tadyetsa kwambiri nyama ija ndi amangochita no flow ndo jema bizoti wakakhala ma joint wamba kupanga ndi makristo kuti tiyende tukhulana ndi fupa tumamva ululu wambiri. Ndi ntchito ya kidini ndikuti michere imene ija aizi ichita stabilize kuti uwakwana wasala utayani through mikozo kapena chimbuzi. So iyo ije kakhala kuti yafa ndikuti ndingati pa msewu palibe wa traffic alese angoziyendera moto njinga matraki ngolo ndiye kumangogundana. Komanso beyond that iyo ije mathandiza ku zinthu ngati ma hormones ena kupanga zinthu zina zimene zimathandiza kupanga bone marrow even calcium amene so ndi chiwalo cha central kwambiri ndicho kuti chakhala kuti chafa. Of course it hits on postrate down there as well chimakakhuza so kumeneko ndiye kuti ndi cha central kwambiri. Koma anthu ambiri sitidziwa chisisi cha Mulungu timangoyenda timangodya sitidziwa kuti zakudya tudya zimwina muli tima poison muli michere ina yake yowononga thupi koma impsyo imakhala ikusefa zimenezo. Kuchoka ku South Africa pano muli kuno ku Malawi munangokhudzapo kuti anakuwuzani kuti muzipita ndi achithandizo kumwayi wathu chithandizo chimenecho ndimamva kuti amati dialysis. Yes. Tatuzani kuti ndi chani kwenikweni chimachitika ndi chani? So dialysis ndi process imene mabwera nokuti nanga sekidine janyanyala sikugwira ntchito. Ndiye amakulumikiza mapaipi ino madokotala mwa ukadaulo wawo. Amatenga vein ndi artery mozi zimene zikanapita ku kidine kuja m'malo mwake zimalowa m'mashini. Mashini imeneyo ndikuonesa ndi chithunzi. Mashini imeneyo imatenga no magazi aja nkuachita purify nkuchosa zosafunika zija nkuwabwezeretsanso. Ndi makhala process ya 4 hours umaina ukhala bichigonere pamenepo ndikuti magazi aja azilowa amenemo azilo ndi mapaipi ake amachita kuoneka amachita kuonotawo magazi anga anyamuka amba kutuluka akulowa mchimashini chicha kuzungulira basi. Ndikuti ndingati kidney yapanja tingote ndi artificial kidney kidney yapanja zimene umachitika mkatimo apatutsira panjira tsukitsuke zinazo kena kwa ali bwinobwino abwerereso. Yes. Kena kwa akatero amakumangirira bwinobwino kuzoti basi dzipita kukubwerezeresa basi andi ukamalowa umakhala ukulemera mtundu wina ukamachoka umakhala so weti inaitachoka. From that process yongopanga purify magazi zimene tadi ya masiku atatu amenewa tielekeze mmene ndinapita apa ndikulemera 120 ndikama
ndikapita ndikapeza mwina ndikulemera 123 24 chifukwa cha zakudya zimene ndadya masiku amenewo. Oho. Ndikamachoka pa chimashini pa ndikapeza kuti sirija yachotsa. Within 4 hours. Within 4 hours yachotsa zimene zija yataya. Ndeni mukumapita kumwe wathu mowirikiza bwanji chifukwa timamva kuti matenda azimakhala milingo osiyanasiyana ena amene opita mowirikiza kwambiri kapena ena mwina patali. Ngati poyambirira ndicho linga choti mwina tiyese kuthandiza kuti kidney ipepukidwe msanga anachita recommend kuti ndizidumpha tsiku limodzi nkupita. Okay. Komano kuwerekeza ndi ma resources ndikuthekera munthu oti ndimakhala kubalaka mafuta ndi zina zotero. Komanso kuchipatala kananena kuti kunoko mashini ndochepa sindingathe kuti munthu mmodzi azibwera katatu pa wiki ndi muzibwera kawiri chifukwa ndi olandirana. Abwere ampange zimenezo ndi kuti pali line atha kubwera. Hayi panopa nthenda iyi yafika point yoyipa kuti ino ma patient akuchuluka komanso ndi imodzi mwa nthenda zimene mbuyo mu sitimayang'anirako kwenikweni. Timango ndiye sambiri tinamva chifukwa kuzera kwa malemu a VP. Yes. Ndi amene anamveka nayo kwambiri. Yes. Koma anthu ambiri akumayidwala andi ndikufuna kuyamba ndithu kupereka awareness kuti pakhale chikonzero china chake chifukwa ndikuganiza kuti sangamangokhala anthu antawuni okha amene akudwala nkupawira mwayi wathu kucha. Kuli anthu amene kumudzi amangoidwala nkungozimwalirira osadziwa kuti nthenda ina. Pamene mukuneneramo ngati inu mukumapita mowirikiza chimwina katatu pa sabata tingoyerekeza kuti munthu alibe kuthekera kuti apite akandiye thandizo chimenecho ndiye kuti zidzadzana mthupimu ndime mukulongosoleramo basi munthu ukhoza kupeza kuti ndivuto andiso amalipirisa ukapitako ndalama zake zochenjera ndithu. Salary ya munthu. Kulilongwe nava kuti mesa munali kulongo bwanji osamalandira chithandizo chokera ku Kamuzu Central Hospital kulilongwe. Nditapanga kafukufuku nthawi imeneyoyo kulilongwe kuzimayenda komabe standard imene adachita recommend chipatala chimene nalicho anandiuza kuti bakapita kayi kumwayi wathu. Kulilongweko ziwiri zitatu zikakonzeka muzachita switch to kulilongwe. That's why olondapita kuntchito nkwalongosola anandimvetsetsa kuti abwino ntchito yanu mutogwira ntchito pa phone visual malinga ndi masiku ano nde khalianikayi kubalaka mu period imeneyi mpaka mubwerere ku review. Mukamabwera uko ndi muzafikira ku ntchito. Munakamba zoti nthawi imeneyo munagena weight kwambiri. Pano kuona ndi munthu akuthaona kuti khanga lero munthu thupira chokako tu apa. Ndaonda kwambiri. Ndaonda kwambiri kwa amene amachita observe. Kuchenjera pamene napanga sindikuvala zovala zakalezo. Muone ngati wavala gown. Pamene ndingayalukire. Muone ngati thumba lake ngati kamba. Koma even top yomwe amene nayiona nthawi ija ndinkaimba na madingo atha kuona kuti inalita kungika. Inakhuta ndithu. Inakhuta. Mukuza makejiza ngati. Mene ndinkalowa mchipatala kuti ndikulemera 160 kgs. Koma panopa ndi pa range ya 120 ndaluza 40 kilos. 40 kilos chazokuti size nthawi imeneyi ndimavala 4 extra large kapena 5 extra large. Pano ndikuvala 2 extra large. Ndithu. Tsopano kuuza kumene kuku ndi kwamafizo komwe kucha kapena matenda awo kufika pa chapoli tsopano zinthu zikungosokonekera. Chimene imapanga kidney chimene kudwala kwake kwa kidney umakhala ndi nseru kwambiri. Umakhala ndi nseru kwambiri. Sumamva thupi kuphwanya kapena chani. Komano umangokhala ndi nseru nkama mundithu mavuta kuti utani udye. Ndiye ndikale ndimavutika nkakhala kuti ndadwala malungo kuti ndidye. Appetite imathawa. Ndifo nthawi yayitali ndimapezeka kuti ndipungodya pang'ono. Ngodya pang'ono. Ziya zokuti amavutika nane kuti ndidye pena kumawerengera ndadya mpamufolo ndakhuta. Ndiye chifu chinapanga shrunk. Pena ndimakonda kudya ice block. Ndi amene ndimatha kudya ndithu nkukagona. Ma ice blocks. Madzi enieni ouma. Kukukuta basi. Matafuna basi psychologically nkumazozo ti ine ndadya anthu chimbali chonse chicha ndakuta. Kukagona.
kudya no kwenikweni ndazamba posachedwa pompa ndi chimene ndochinapangano kuti no ndiluze weight kwambiri komanso apapa ndi dialysis tikumaluzabe weight because chimathandiza kuti uluzenso weight. Moyo wanu panopo tsopano ndi wotani popeza muone kuti mwina mwadzitole yako ndithu mwanena kuti mwadutsa muzambiri kugonekedwa ku moyo wathu kugonekedwa ku Central kunyamulidwa kupita ku South Africa kwakhamwe uchako almost a month and a week nkubweranso kuno koma pano tikuthandithu kucheza bwinobwino kuseka bwinobwino moyo wake kumakhala utani ndi oti mwabwereramo ndithu kuti mukhoza kuchita zinthu ngati kale kapena mudakaunikirabe magawo ena ndi ena za moyo wanu? Siningatheletu kupanga zinthu ngati kale koma tinatita ting'ono timene tosasowa kuti ndi zigunyuze kwambiri nditha kupanga. Chibadwa changa sindimafuna anthu akhale nkumanimvera chisoni kapena kukhala chipsinjo ndiye ndimayenerabe kuzilimbikirabe pandekha andi posachedwa ndithu ndizakhala ndi show mwina in 2 months time ndizakaonekera show ina yake nzakayimba. Ichichi sikuti ukamayendera dialysis ndiye kuti ndiwe patient zili ngati mmene amatokhalira munthu wokuti mwina maso kukachekesa maso ake pafupi koma sikuti umasiya china chilichonse. Nditha kugwira ntchito. Sindili mu state yoyipirato ayi. Lucius Banda mwina tikhoza kuphunzira nawo kudzera kwa inu pa zimene mwadutsamo munthu amene akudwala matenda a impsyo ndipo akumulangiza kuti ayisetse kuti mwina apange control zimene zikulowa m'thupi mwake amakulangiza kuti muzichita chani amakuwuza kuti muzikhala moyo wotani? Ndi moyo wovuta kwambiri. Kumbali ya sungachita zinthu ngati mmene mwachitira kale. Iya nzosiyana natu chifukwa pali zambiri zimene umasiya kudya ndi kumwa. Paline pano ndithu sindingamwe drink ina iliyonse kupatuka madzi kapena Sprite kapena juice wa apple. Zipaso zili zonse manachesi zichani sindingadye pokha apple. Olo ndimu kuti mwina ndayisowa ndimu ino. Kulibe zimene. Ka orange ndingofinyirako pang'ono. Kumuzi kuno ndili ndi ma oranges ndi manatsa. Ndi mwana alirenji tu kwa. Ndithu chaka chinocho ndimangwayang'ana anyamata antchito ananga akudya. Zakudya zochita owerengera kuti chakuti ndi chakuti basi. Yes. Ndiwo zimene. Ngati ndifuna ndidye ndioka za masamba. Chifukwa mmene muja muli phosphorus wambiri. Azidule lero azinyike azaphike mawa alimenta jero kusungunulako kuchosamo phosphorus mafruits mapoza anchire aja zimene ndikakonda kudya kuti muli creatine wambiri usaje nyama nde forget it somba kapena nkhuku basi white meat. Navadiza white meat. For red meat is not kandoba kuti red meat imene chali. Imene. Ya ukali kwambiri. Danger ndithu. Pali zambiri even kwakhakuti unkakonda derunde nde forget it kutalitali. Olo katambula kamodzi kuti ayi. Ndikucheza ndanzanga pano ndasangalala. Olo waini wala. Anandikanira ndimakonda kumbusha. Anandikuti olo kumbusha yayi. Oti drink basi ndi madzi onso ali uli ndi malita zokumwa pa tsiku ngati nesi tingapitirire kumwa 1 liter pa tsiku and 1 liter ichidukava chilichonse cha madzi kaya nsuzi kaya chani chilichonse chikhale mu 1 liter osachita kuti kumwa basi mpaka na mimba ndende. Ndithu amene ndi Lucius Banda akuti pano ndikhoza kuuzani koma pakati apa sindimafuna kuti ndiziauza anthu chifukwa mafoni anthu ndiye pano zili bwachi kumeneko koma nkhani yakulu ndi yakuti Lucius Banda wakhala akudwala ndithu kwa miyezi yochulukapo kungoyambira mwina January 2021 kufika mmene kuyankhula pano moyo wake wakhala ndithu ovutika chifukwa cha vuto la impsyo kapena kuti kidney imene ikuoneka kuti inafoka kuti inangofoka kapena inaferatu.
madokta ndi amene akatiuze panopa chenicheni chabwino komano tipangona masainzi ndi nchoekana tipasa kapiriodi akaka yes koma ndi faith yonse kuti mwine nangofoka iyamba kugwira ntchito kuti mwine ikhoza kudzuka kwa munthu amakhala ndi impsyo ziwiri kusenza kuti ndikuti inayo ikuyeserabe kuthandiza nthawi zambiri pakha kuti pali vuto zimavutika nthawi imodzi ziwiri koma ndithu zimakhala ziwiri andi zimatha kugwira ntchito payokha nchifukwa chake munthu wina akhoza kukupasa yake iyeso nkukhala bwinobwino pamene afuna kuti tiwunikiranenso mwina tisanayambe kumva za matenda amene akhudzanso abale anu ena ngati Paul ndi Francis ena timamva kuti ayi apita akayikidwa impsyo ina amati kidney transplant inuyo sizinafike pamenepo yayi kapena kuchipatala sanalangiza choncho ayi apapa akakandipasana observation akakandicheka apapa verdict chigamulo chenicheni kumene chikabwere nokuti amene lili yanyanyala ndithu funa ni mbale amene angathe kupasa komanso masankha wekha kuti ndifunafuna mbale akandigayira olo ndidalira zomwezi komabe izizibe ndizokuti zili ndi kanthawi kake koma transplant ije makhala ndithu ndikalonga life span musalalikire faposo yuda patufuna tsopano timve zambiri zokhudzana ndi Paul Banda amene ndikukhulupirira kuti ena inu mwina nkhani yakenso mukuyidziwa tili kuno ndi kubalaka ndipo tili kunyumba kwawo kwa Lucius Banda amene ambiri inu mukumudziwa kuti ndi katswiri woimba nyimbo kuno ku Malawi komanso wachitapo ndithu ndale tikuyankhula pano wakhala akudwala matenda a impsyo koma nkhani yabwino ndiye kuti wadzitolera ndithu tikutha kucheza naye akutilongosolera za matenda ake koma akunena kuti sanafike ndithu ponena kuti akhoza kuti ayi matenda aja andichokeratu matenda awo adakalipo ndithu ndipo tikuyankhula pano akada ndi achithandizo ku Blantyre ku mwayi wathu takhani pomwepo sipanapite nthawi titamva kufuula kuchokera ku Balaka kunena kuti Paul Banda sali bwino amalawi ambiri anadzidzimuka ndi nkhani imeneyi chifukwa Paul Banda kupatulapo nyimbo zake zambiri zimene wayimba koma saonekaoneka kugulu ndiye akasowa choncho anthu amangoti apa cha Paul Banda ndi choncho koma anthu samaganiza kuti akhoza kukhala kuti akudwala koma amalawi ambiri anauzidwa kunena kuti Paul Banda akudwala matenda a impsyo ndipo akuyenera kuti akalandire chithandizo kuchokera ku dziko la India munthu kuti apite ku India kukalandira thandizo zimafunika ndalama zambiri moti akawerengetsera zimaoneka kuti pafunika ndalama zosachepera 30 million Malawi kwacha tatuzani zambiri a Lucius Banda za mchimwene wanu Paul Banda poyamba kuti paja wakulu ndi ndani wakulu ndi Paul amene aje ndi wakulu koma matupi amakhanga mmakokana ndipo tuzimasekesa chifukwa ine ndi pachizungu amati kid brother si brother ya ayi ka brother kakang'ono inde pali difference ya 7 years wakutali ndithu kutali kachikuti anandilera pakati pali anthu awiri oyamba timangoti anabanda acho mwali Regina adatisiya wachiwiri ake pali Francis kane konkuza badwa ine koma kuti ayikepo apa ndi Lucius apa ndakamona ngati kuti amene timakhala ngati opondana penanso ngati ma twin andi zimene zimatichitikira zimakhala ngati za ma twins muone kuti ive ni matenda amene tikudwala matenda ndendende chilichonse chimakhala ngati anthu oti ni ma twins koma timve kuchokera kwa inu nkhani ya Paul Banda tatuzani kuti zinthu zili bwanji ndi Paul Banda ineyo ndi monse mene ndi madwala chimene amandilandira mafoni nchoti ndisamve mmenepo kwaliri chifukwa zimene zimachitika ndimadziwa kuti Paul akuvutika nthenda ya mtima ndi BP ndiye sindimafuna amve za ine chifukwa zinkweza mtima inenso ndikamva zapo tsiku limenelo sindimakhala bwino ndiye anasankha kuti atibisire information komano ndi ntamba nopeza bwino ku South Africa nkumene amandiuza kuti komatu achimwene sali bwino sali bwino matenda aja akupitilira chifukwa anali akumadwala mbuyomu tikumatengera ku chipatala ali ndi nzawo amene ndi doctor komanso
ndi DC ndiye amathandiza mwapadera so nthawi zambiri timadziwa kuti ali ndi vuto ili sugar ndi high blood pressure amachitwa treat ndi mankhwala osiyanasiyana koma zikuoneka ngati mankhwala aja kuamwa nthawi yayitali ponakhala ndi effect pa kidney yawo sono nkhani ya kidney ndadzayidziwa ine nitabwerako ku South Africa nkumva kuti achimwene anonso makidney sali bwino komabe panali kachembezo kuti mwina si vuto lalikulu kwambiri ndi anayesa tizipatala muno kachipata kena kumene mabwera verdict kuti sali bwino nawonso akufunika treatment ndithu kunja so far ku India zikumakhala ngati zophwekerapo chifukwa nkhani ya transplant chimene chimavuta nchoti umpeze m'bale wozipereka kuti akupase kidney kwathu kuno ku Malawi malingana ndi zikhulupiriro pamene ku India kuja umatha kuchita akwaya konkuja kidney chifukwa mayiko anzathu aja ali ndi ma donors ama organs kodi ziwalo zisizimatengera kuti mwina mukhale kuti ayi magezi anu ndi oyanjana kapena ndi wakuntundu wanu kapena mwenye uyu ndi wakuda uyu ndi chani mungofana na ma tissues basi oti mukhozo ndipasa yanu ine nkumakhala moyo tikayanjana ma blood and tissues zimene amayeza madokotala posatengera mtundu wa munthu posatengera mtundu uyu ndi tina dokotala anachita recommend kuti koma kumeneko zimatha kupezeka ndithu pali mayiko ngati ku America ku UK amakhala ndi ma donors ma organs so ngati ku India matha kupeza ndithu ikana akwaya kuyikira basi nkumakhala that's why dokotala anachita recommend tinakhala pasi anyamata anandipeza Charles Sineta ndi anyamata ena kuti timaganiza kuti tichite raise mafanzi athandize sapo kwa ine ndinene mosabisa china ndikulira chifukwa ndathandizidwa kale ndi boma ndimachita manyazi kuti ndipiteso kuti pali abale anga ena awirinso tikhala ngati kuti tutenge advantage nkumene nalola anthu akuti atiyeni munjira zina ndi zina tifunefune thandizo kuti tithandize kwa ena otiona anthufe amayembekezera zazikulu kwambiri kuti Lucius ndi billionaire ali ndalama zambiri angompatsako nchimwene wake koma ife your life yathu has been a humble life the little that chochepa chimene Mulungu akhala kuti pasa takati kuthandiza anthu ena komanso tili ndi bumba ikulu kwambiri umodzi imene madalira ifeyo nchifukwa yake moyo wathu makhala chapompacha komanso mazuwa kuno kwathu ku Malawi nthawi yayitali enafeta khatili ku opposition moyo wake ndikulukutika omwe lero kakhala ku opposition customer wankulu amene ndi boma supangana business so for 19 years we have not been able to do business with government basi ndio tumango panga kuti mashow hapo show hand to mouth kapezeka basi kugawa zina kujera mawaso choncho basi koma posafuna kusangalasa satana basi ambuye akatidalisa ena kuti thandiza kukoendera kagali moto kabwino anthu ngati ali ndalama mene koma you can see my humble home life yathu ndiyo moyo chabwino ndithudi po akulandira chithandizo yoti ndikuyankhula pano chifukwa inuyo ndizoti tikutha kucheza bwinobwino chonchi titati tipitekapo tikatha kukhala naye pasi nkucheza naye bwinobwino panopo kuyamba kulandira chithandizo amalawi angapo atathandiza kuzera mu fundraising ija tinaona kuti ku India kuli covid pano sangathe kupita ku South Africa sitingakwanise chifukwa kumadula kwambiri posatira kamene amalawi atolera kamene akuyendesa ndasineta panabwera nzeru kuti awa ni matenda tisangolekerera kuti tofuna kupita tidzapite kumene akuti tipiteko tichite chimene tingakwanitse padakali pano tiyesere nde nawonso abwera kumwayi wathu ayambapo ndithu process ngati yanga yomweyi ya dialysis ayamba kuwathandiza mokuti mwina kusogoleka zapezeka thandizo linalo ndi athana kupita uko koma for the time being chifukwa dialysis imakhala yodikirira kuti upeze mwayi wa transplant komano kumangokhala kumakhala kovuta chifukwa
amapanga nseru kwambiri kudya kumavuta mapazi atupa kwambiri kuyenda nkovutikira komano with process yomachosa toxins awa hayi ndithu akumachezeka amatheka kuyankhulika. Pamene patinene kuti tsogolo la SAPO likuoneka bwanji chifukwa amene mukuneneramo kuti adokotala anapanga recommend ndithu kunena kuti amene wakuyenera kuti apite akalandire kidney kapena impsyo ina, komano tikudziwa tonse kuti ku India zinthu sizili bwino. Tikuyankhula pano muliri wa COVID-19 wavuta kwambiri kumeneko. Tinene kuti zimene tikuchita kunozi moyo wawo kuonetsa kuti ukupanga respondi kapena ndizoti adakali mu stage yonena kuti tiyesetsebe kuti apite akalandire chithandizo kunja. Izizi olo zitapanga respond khaleni permanent solution ni transplant chifukwa kunena mwasabisa process ya dialysis ili ndi zaka zake ukupanga ni ma foreign bodies ibawo ndithu imafika point ibe kuti unayenera kupanga transplant mwina kwapo kumudisa anthu singelo lino kuti ayi uli ndi zaka mwakuti ayi komabe timatha kuona kuti awadapanga dialysis adakhalapo how long ndi kumaona kuti chinthu chitu chili nkalimiti pene chimazatopera pamene transplant ija ndithu makhala ngati ndithu akupasa moyo ndithu. Akudwalira ku nyumba kapena nawo sawagoneka ku chipatala komweko SAPO? Ayi condition ikafika pa dialysis umakhala kwanu umangoyendera ku chipatalako. Komano challenge imene tinayo ndiyo kuti nangasi being munthu kuti kuimba be kunali kwapo ndi apo and virus and everything. Dialysis every session imene upite imakhala ndithu ndikantengo kake plus transportation. So wale yathu ndiyo kuti ma resources amene anatotoledwa apa akachita deplete kodi adzaenda bwanji kupita pa zero chifukwa sitinga challenge kuti tingakhalepo nthawi zonse ndi kuthekera kopita. Ndiye solution yoyo ndi imene ndithu yofunika koma chikhopa changa choti mwina myezi yochepa mwina kuchita kiliye ku India kuja kuti zitha kuchitika. Kani ya SAPO banda ndi imeneyo takhani pomwe ifwa pano tsopano tikufuna tivenso za mmodzi mwa abale awo a Lucius Banda amene ndi Francis Banda. Mene malongosola munati ayi SAPO Banda ndi wankulu ndithu ineyo ndili kumusi 7 year difference kwa pakatipa pali Francis Banda. Yes. Si woyimba ali koma amene. Ayi Francis amakhala kumudzi. Amakhala kumudzi ndi very reserved. Mwina nthawi inake anthu ena anaona pa Facebook sikuti na video kena. Tima amangobwera ku nyumba kuno kucheza palika chako mwankuma ndi amasangala kwambiri. Ndi nangodabwa ada ndifunsa ndili ku South Africa nkumene siku yake anaitenga phone munthu olakwika nkundiuza kuti ano achimwene akulu bolako pang'ono pano kumavuto ndi achimwene ang'ono ndendoti ndaniso ara Francis ndendoti Francis wadwala akuti era akudwala bwanji tinapita ku chipatala ali ndi cancer ndesaname sikumenera I broke down and cried. Ndinalakwitsa nditoti madam ndamenana ndikalipira ngati mmene anakalipira Yobo mkazi wake anafunsa kuti why God why musamamfuse Mulungu zimene samfuse Mulungu why ndimati why me chifukwa onsewo ndimatenga ngati ndine amene ndinali nzati othamanga so zikhala bwanji olokili ndi madandaula nambone niwanganizira apo kapena Francis
ndamene akandigaire amene angandithandize tsopano awa down awanso muti cancer tsiku limenelo saname iyi nalira ngati mwana wang'ono kumene ndimamva kuti cancer ndi akumatupa siziti bwino yayi ndiye mwamwayi anatengera ku Queens kumene madoktaso kumene kwakwathandiza ndithu ma professional doctors omwe amene timatha kumana nawo mwayi wathu pajama pitaso kumene kucha yes ndi amene ndithu akwachita advise nkwapasa treatment ya chemotherapy wati anayamba pakali pano chemotherapy koma zonsezo zimaswana kunyamuka kubalaka kuno kukapangidwa kumene chamkubwera ndiye ndi chipinjo kumbali ya maendedwe ndi zina zotero. Leukemia ndi iti sija ya magazi kapena ya magazi kwa bali kaposis sakoma ija imapa ya skin cancer ndiye leukemia ndi ya magazi imene ndi ya magazi ndithu magazi aja mango pezota akuta choncho ena kuti mafika ka bone marrow koma ndiyo sausa kwambiri chimene chikuwachitikira Francis ndi chani kuti muchoti munthu apa odwala ndipo akudwala cancer ya magazi kapena kuti leukemia pena kwangu pezota atupa maka reaction ino ya mankhwala yes pena mapezota atupa pena magazi atha ndi akatelo choncho nseru ndipo kuti munthu wake ndiwaphe kwambiri sayankhula amene wakhala Francis kwambiri atili ang'ono munkaphe mbuyo mama yankhula pakakha kuti palika chakumwa ndi ayimba nyimbo zake zonse koma apart from that ndi very reserved man koma ndithu tupimo ndithu kuone kuti ayo kuti ka ndi lost weight no is visible ndithu kuonesa kuti sali bwino zakukhuzani bwanji ku banja lanu zimene chifukwa amene mukunenera muzione ngati imene ndi mitu yokhayo tsopano sindikudziwa ngati paliso achimwene ena kapena achimwali ena kuti tizinena kuti bwanji anthu kunja kuno amadziwa Sapo anthu amadziwa Lucius Banda ndi amene anthu amaganiza kuti amene aja mwina ayi ndi wodzichitira ifo amatakataka koma zikuoneka kuti Sapo akudwala ndithu inunso mukudwala Francis iso naye akudwala tatuzani kuti kumbali ya kuthekera kumbali ya thandizo la ndalama kuti mulandire chithandizo zikuyenda bwanji tisaname ndi nyengo zowawisa ndizithokoza Mulungu kuti kumbali ya ineyo kuti zachitika tili chonchi tili pakantchito ndisaname ndithokoze mapadera a president kuti sanandumire mtima ndidakali pa ntchito State House ikundisamala koma kupanda chimenecho zikanakhala wesi chifukwa chakundisamala kumene kundisamalako kochepa kena kalikonse out of my savings ndikumathano kuti nditha kuthandiza ndani anzanga ngakhale nzochepa singathe kunena kuti tingapangiza zikulu komano tinene zoona moyo ndovuta ndithu apa munthawi inoyo chifukwa chake tinafika point yo pempha kwa anthu ninene pachizungu I'm a proud person ordinarily I wouldn't beg now but I ndithana nazo ndeka actually took time kuti committee imene ndichite convince kuti mwati pakana tifike poti tizikavutitsa anthu tikapemphe kwa anthu tate ndiyesetse kuti muna tikoke apa ndi apa kena kuona kuti papa tivomereze matenda atatu mu family nthawi imodzi matenda akeso akuluakulu chonchi akuluakulu okhaokha also attention ya madokota odula kwambiri nkomene navomera kuti atiyeni tipemphe kwanza tifama zati bwaje simatiuza yes koma zikuoneka kuti ndithu pali chidwi kwambiri chifukwa even on Paul anduna zachikhalidwe akhala kumuchita visit zikuoneka kuti ndithu boma ndilokonzeka kuthandiza chabwino ngakhale ndinene mosabisa kuti kwa ine ndekha ndimachita manyazi kuti ndikuthandizidwa kale ndi boma ndipite komwe konso naturally I am shy to beg by nature ndiye nduna neno kuti yayi Paul also ndi munthu wachani
ndi munthu wa boma umene wachokera nayo music industry amene ndi katundu wa boma amene kwambiri sitingamusiya chonchoyi iwe kuthandizidwa ngati employee ni nkhani ina koma uyu ndi national asset yoti yagwira ntchito yachita andi nkhani inali parliament kandi dzulo dzana imene ndithu I think leader of opposition ayankhula komanso anduna zakacha anena kuti ayi tikuyankhula nawo so tili ndi chikhulupiriro kuti zinthu zilongosoka komabe for the time being akumayendera uku mathandizo amene anthu akhala akutumiza ndi amene akuthandiza kwa Malawi akufuna kwabwino komanso mwina ena kaya ndi amabungwe kaya ndi makampani amene angafune kuthandiza mwina to apa tsopano sikhaso nkhani ya sapoyo kaya koma kungoti I think noseno alesi akufuna thandizo pake angakufikireni bwanji anthu ambiri even kwapoko pali manambala amene kakomiti kaja kana alemba ena akhala kuma ndifikira inepo ndimapezeka pa Facebook ndimacheza ndi anthu ena amabwera ku inbox kwanga pamene paja angapo ndithu akhala kundipasirako ndalama zopita kwapo chimene ndimangochita ndimangolandira ndalama zija kuzera kwa account yanga kumpasapo nkumpasa nambala ya anthu aja iyeyo amayimbira nkuthokoza achitikuita acknowledge kuti ndalandira tapanga zimenezo ndithu ndi anthu angapo amene sakanatha kufikira kwa komiti ija maziwa anthu ena amafuna amve kuti ayankhula kwa munthu family member so ndili uncomfortable ndipereke nambala chifukwa ikarero siokha othandiza papakapo uvuta so othandiza okha amene ayimbe kubwera ena ndimafuna nditakhala oyimba mwayindo omwewo big mwayindo omwewo ndithu ndakandikusakasaka ndifuna kolabo so ndatingochita kena kake ndawa kuimbira munthu siku limene sunadzuke bwino amene aja amangooneka chonchicha koma si munthu wabwino akana kolabo pali nambala zimene mwanenazo mwina anthu ena achidwi tikhoza kuwathandiza kuti amene angafune kuthandiza banja la Banda Lucius Sapo komanso Francis amene tiwankhula pano akufunika chithandizo cha kuchipatala kuti mwina akhoza kufikirapo koma ena mwina pali zinthu ziwiri zimene nafuna kuwunikirapo choyamba kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zimene ziri kukhala mu nyengo zowawitsa kwambiri anthu akumati ndalama pamene yagwa akafuna ayione kuti mwina pamenepo mukhoza kuwunikira komanso mwina ena akhoza kukhala kuti okay ngati akuti akumandi yathandizo kuchipatala bwanji ife tipange ndondomeko yoti mwina tilipire kuchipatalako kuti mwina nangati ziyo kuti ayi 50,000 ndiyikani mthumba mwanu mukapite koko koma ife atatiuza kuti pangani ndondomeko iyi mulipire what we want is medical attention zinazo minkhwani yoti zilongosola tokha ku nyumbako so poyamba anthu angatsimikize bwanji kuti ndalama imene angakuthandizeni igwiradi ntchito kuti ithandize kumbali ya matenda amene nchifukwa tikuchita recommend kwambiri kuti komiti imeneyi ayikhazikitsa imapanga fundraising ndikagulu muli asineta muli Dr. Pilingu muli ndizo kuti ifeyo tilibe access ndalama zija iwo aja kumangolipira kuchipatala kucha chabwino of course the case yapo ndiyo kuti amasowa transportation ndi zina zotero ndiye akumapanga breakdown at some point ayinapasidwa iye ndalama kumbali yayi ineyo ndinganene kuti kwambiri thandizo limene tingalipeze likhabe lopita kwa Francis ndipo muja ndanenera kuti I thank God kuti chifukwa choti ndili kuntchito andiso ndikale chifukwa choti timakhala tili busy nthawi zonse ndili pa mazimu so at least maziwa kuti zimaphwekerako kakhala kuti uli choncho koma ndithu dialysis ija ulendo umodzi ngati sindikulakwa imagunda umodzi 90,000 ndiye pa wiki kawiri ndi 100,000 and ndi process yopitilira continuous so ena atafuna kuti ine 50 yanga ningopereka kumwe wathuko kuti akamabwera ngolipira 40 ulendo account yawo kuti wakuti ndifuna ndilipire kumeneko ndiye kuti zikhoza kuthandiza ali ndiolandilidwa ife interest to see casio ndithudi tinaona initiative imene Amalawi ena anapanga kuti mwina anthu oyimba akuno kubalaka ndiye ena amene anali ndi chidwi
abwere adzapange show ngati 1 kupanga fundraise pa show komanso 2 kufalitsa uthenga kuti amalawi adziwe za matenda amene akhudza banja lanu makamaka matenda amene akhudza sapo zinenda bwanji pamene pacha kumene kuja kunatoleredwa ndithu exact amount saname kuti ndinganene chifukwa I'm yet to meet chair and amandiimbira Charles Neta. Yes. Takha kuti tufuna kuti tikumane koma chifukwa choti from that time mpamene ayambano kumapitisa apo kuti kuchipatala chifukwa chimene anachita anyamata nena kuti mmene uliliwe ndeti kupase responsibility kuti udzitengana iwe ndi achimwene galimoto anthu odwala ndenonse mmene akwina ndi azikazi anu from Nkhwala ndi zina zotero kagalimoto anosimakwana ndi asineta azipereka ndithu kwathunthu iwo ndi amene akumatenga sapo ndala mwanga kupita chifukwa timasiyananso nthawi zolowa ine ndi malowa kumamawa lachiwiri wa kumalowa kumasana session so chifukwa choti ali business zimene zija sanakhale ndi mwayi odanga ndipase breakdown ya what they raised komabe ndi ndalama imene malotedwayo pali ka distance kakakulu ndikango pamene anabwerera anthu kuti unabwera anthu ka 400 I'm yet to be told the figures because zina zimabwera through member wina kumpamba ndeze still akupanga reconcile chabwino ndithude pamene tikumaliza kucheza nanu a Lucius Banda pamene mwatiuza za mavuto amene akhudza banja lanu matenda anu ngati Lucius Banda matenda a Sapo Banda komanso matenda a Francis Banda pempho lanu ndi lotani kwa Amalawi akufuna kwabwino ineyo number 1 chimene ndikupempha kwambiri kwa Amalawi ndikuti atipempherere chifukwa ndi chikhulupiriro chonse kuti Mulungu amene alipo pano ndiye mwe amene analipo kale ndiye mwenso amene adzakhalepo sasintha aningati Mulungu sasintha kalero anatha kuchiza anthu sangalephere kuchiza anthu lero number 1 chimene tikupempha kwambiri chachiwiri chimene tikupempha nothandizo lochosa ululu umene tikudusira makamako amene akudusira chimene anga awiri ndikuwapempha Malawi kuti andithandize kusamalira abale awiri amenewa ndikumachita emphasize point imeneyo chifukwa unali udindo wanga kugwira ntchito imeneyo ndichikhala kuti nanenso sindili ndi vuto ngati limene ndili naloli nyengo ino yokolola imene soya waphulika kwambiri bwezi ndili ndi matuwa ambirimbiri amashows koma tikulephera kuti tingakayimbe mashow aja nkupeza ndalama kuti tisavutise anthu nchifukwa tikupempha kwa anthu akufuna kwabwino mosakakamizidwa mwakufuna kwawo kuti ngati chingakhuze athe kutithandiza kuti tithandizire abale amene akuvutika mu family yathu amene agwira ntchito yotamandika kwambiri maka Sapo amene wina aliyense mdziko muno amadziwa kuti ndi munthu amene waphunzitsa kuimba anthu ambiri kuphatikizapo ina amene inenso ndathandiza anthu ambiri kuchokera mu nzeru za iwowo so tsinde lathu lazoyimbayimba Malawi muno atokhalapo so chingakhale chinthu chomvetsa chisoni kuti timuluze pamene tikanatha kuthandizana mkupulumutsa moyo wake ngati Lucius Banda mudzayimbanso inetu kuteroku ndimamuuza Rafu kuti Saturday abwere ndijambule nyimbo mwaipeka kale ndapeka nyimbo yabwino kwambiri ya gospel yotamanda Mulungu kuti ndachira chifukwa ine I'm okay. I'll get okay. You have been through a lot. Yes. And the way I've prayed to my God, I'm healed. Because when I come up 31, the doctor will tell me that my kidney is working. I will stand up and ndizikapeleka testimony kuti ndachira. So ndaimbira nyimbo yothokoza Mulungu chifukwa cha machiritso amenewo. Ndi jambo la Sunday. Ikumati chani nyimbo imene? Ndinu wamphamvu, ndinu oyera, Yehova wakumwamba. Kwina kumuzamvereka. Akutero kuti Lucius Banda amene timacheza naye kucheza kwathu kwa padera kuchokera kuno ku Balaka koma kwakulu tinabwera kuno tidzamveza umoyo wake mmene wakhala ukuyendera
ndiye tikuyankhula kuno ndithu ndi kunyumba kwawo mwina pasipo kumava kuti kamwana kamene kwaneba ife datana nazo akuti kuno anamaliza akuti Lucius Banda wakhala kuvutika matenda a impsyo kapena kuti kidney kotero kuti wagonekedwa mchipatala ku Blantyre ku Mwai Wathu ku Kamuzu Central Hospital komanso mpakana kupita ku South Africa kukalandira chithandizo. Tikuyankhula pano akumapita ku Mwai Wathu kukalandira chithandizo chamati dialysis kuthandiza ndithu kuti mthupi mwake ntchito imene impsyo idamakagwira chizigwira ntchito ndi mashini amene amapangira kumeneko. Ameneyo ndi Lucius Banda. Ndiye pali Paul Banda amene ena mwa inunso mwina mukudziwa anthu amakhala kuchita ndithu ma initiative osiyanasiyana kupanga ma show kuti athandize kupeza ndalama. Paul Banda akudwalanso matenda a impsyo kapena kuti kidney nawonso akufunika chithandizo. Tikuyankhula pano nawonso akuyendera ku chipatala cha Mwai Wathu kukalandira dialysis chithandizo cha dialysis kumeneko. Koma kumenekonso madokotala anawuza kuti matenda amenewa tikuthandizani mmene tingathere, koma khalekhaleni iniyo mukufunika mutapita ku India kuti mukalandire impsyo ina. Ndipo kupita kumeneko akuti pafunika ndalama yosachepera 30 million Malawi kwacha. Kupatula aponso pali mchimwene wawo Francis Banda amene tikuyankhula pano akuti akudwala matenda acha a cancer. Cancer imene ndi leukemia, ambiri amangoti cancer ya magazi imene ndi leukemia. Tikuyankhula pano nawonso akulandira thandizo chamati chemotherapy kuti mwina athandize kuti cancer ikhale ndithu pa mulingoti akhoza kupitira kukhala moyo wabwino amene munthu amayenera kukhalira. Ndi zimenezo zimene nakutengerani pamene bwera kuno ku Balaka kudzacheza ndi Lucius Banda. Ine ndi Joab Frank Chakaza. Kufikira nthawi ina ndingoti tsalani bwino. I come from a land where clouds gather around